La vidéo-agi ɣef la meringue, amek i ilaq ad tt-nexdem. Nniɣ-awen di la vidéo-nni i iɛeddan, ama d lǧilatin akked la meringue-agi ad tt-id-xedmeɣ weḥd-sent. I kunwi ara yebɣun ad tt-id-xedmen, tebɛewt-d kan akkagi s leɛqel i wakken kan ad tfehmem akken iwata lḥal. Nekkini dagi xedmeɣ snat n tmellayin. Atan ma twalam ur yewwiḍ ara, yeɛni, 100 grammes n imelli-agi n tmellayin. Rriɣ-t ilaq ad yerwi akken iwata lḥal, ad d-yekkuffet mliḥ, mliḥ, mliḥ. Atan ma tettwalim, u daɣen sxedmeɣ 100 gram n sskeṛ. Ad t-rreɣ deg mi ara d-yali i lkulli. Waḥed 5 dqayeq, 6 dqayeq akken afsawen. Ad rwint tmellayin-agi weḥd-sent. Ass-in ɣas ad ttarraɣ ciṭ ciṭ sskeṛ-nni. Ilaq sskeṛ-nni ad yefsi, ad iɛeṭṭel ciṭuḥ deg werwal. Ilaq ad t-id-ddmem akkagi. Ma yella kra ur d-teddu ara sskeṛ-nni, d ayen yerwi, yewweḍ ɣer wanda ara yeww di lfur. Nekkini dagi atan ur d-skelseɣ ara mi t-rriɣ ɣer tpuciṭ-agi, teḥwaǧem tapuciṭ i wakken ad txedmem ul-agi. Yeshel maḍi maḍi, ur ẓriɣ ara ma twalam-d neɣ xaṭi, xaṭer tecba-d ɣer la caméra-agi s lǧiha-agi i tella, yeɛni, sulfut-agi ur d-iban ara amek i t-id-xedmeɣ, lameɛna ad s-d-nɛiwed tikkelt nniḍen i wigad ara ilemden amek ara xedmen la meringue-agi neɣ amek ara xedmen le décor-agi ɣef wulawen. U ssarameɣ ahat ad d-ibin amek, ẓriɣ ara ɣufleɣ dagi. Hataya, d tagi i d la vidéo n la meringue, yeɛni, i wigad ara tt-id-ixedmen, ilaq ad s-terrem ɣer lfur, ad s-tceɛlem ɣer 100 n lḥamu, ad d-yeww 40 n ddqayeq. D acu mi ara d-yeww akken ad s-tessexsim, ǧǧiwet-tt di lfur, ur t-id-tteksut ara kan directement. Hataya, ssarameɣ d tadwilt i ken-iɛeǧben i kunwi, yezmer lḥal ad s-d-nɛiwed di la meringue-agi, xaṭer i wakken kan ad yili umsefhem akken iwata lḥal. Bɣiɣ kan, yeɛni, ad d-stebɛeɣ la vidéo-nni i d-xedmeɣ ɣef ugaṭu n Saint-Valentin, xaṭer tella la meringue daxel, u tella daɣen lǧilatin daxel. I wigad ay iwalin lǧilatin, ilaq ad ruḥen ɣer YouTube-inu ad tt-afen. Ta temsetbaɛ-d tayeḍ, akkagi wakken ad tfehmem irkul. Ihi, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i kunwi i yesmuzgden i les vidéos-inu, i iwalan les vidéos-inu. Ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar timlilit, ar tikkelt nniḍen.